Ытыктабыллаах күндү Сахабыт сирин бары олохтоохторо, киинэ үлэһиттэрэ, киинэни устааччылар, киинэҕэ оонньуур артыыстар, киинэни көрөөччүлэр, сүгүрүйээччилэр, сөбүлээччилэр, эһигитини бука барыгытын Россияҕа киинэ күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Киинэ биһиги олохпутугар туох даҕаны сүҥкэннээхэй улахан суолталаах. Ол курдук биһиги көлүөнэ киинэҕэ иитиллибит көлүөнэ буолабыт. Биһиги киинэ дьоруойдарын дьоруой оҥостон, кинилэргэ тэҥнэһэ сатааммыт, биһиги бу улахан олох суолугар үктэммиппит. Биһиги көрөр киинэлэрбит биһигитини үлэҕэ, үөрэххэ угуйар, туох даҕаны сырдыкка-кэрэҕэ сырдыыр киинэлэр этилэр. Киинэ бу биһиги республикабытын үтүөннэн эрэ ааттатар. Үчүгэй киинэ, холобур, бу саха норуотун олоҕун-дьаһаҕын, биһиги хайдах таһымнаах олорорбутун, үлэлиирбитин-хамныырбытын киинэннэн көрөллөр, билэллэр, сыаналыыллар. Онон Сахабыт сиригэр эмиэ үтүө, үчүгэй, кэрэҕэ, сырдыкка дьон бэйэ-бэйэтигэр үтүө сыһыанын көрдөрөр киинэлэр баар буола турдуннар, уһулла турдуннар. Эһиэхэ бука барытыгар чэгиэн-чэбдик буолуҥ, чөл туруктаах олохтоох, ситиһиилээх, тахсыылаах, табыллыылаах, дьоллоох буолуҥ диэн баҕардаҕым, алҕаатаҕым буолуохтун. Өссө төгүл Россияҕа киинэ күнүнэн!